Boma lati likuchilimika pofuna kupewa nthenda ya Ebola, ngakhale kuti nthendayi padakali pano sinafike mdziko muno, koma yabuka maiko oyandikana ndi dziko lino. Posachedwa pa bungwe la World Health Organization idalengeza kuti nthenda ya Ebola tsopano ndi mliri komanso chiopsezo pakati pa maiko kutsatira kufala kwake maiko a Democratic Republic of Congo ndi Uganda. Mukalata imene unduna wa zaumoyo watulutsa msabatayi, mlembi wa mundunawu Dan Namarika wati mwazina dziko lino lakhwimitsa chitetezo chake komanso wati mwazina dziko lino la khwimitsa ntchito yoyeza anthu komanso malo okwera ndege ochitira maphunziro komanso ogwira ntchito za umoyo ndi kafukufuku pofuna kuti nthendayi isalowe mdziko muno. Apa Namarika alimbikitsa anthu mdziko muno kuti akhale osamalitsa ndipo achilimike potsatira ndondomeko zopewera nthendayi monga ukhondo komanso azithamangira kuchipatala akaona zizindikiro zodabwitsa pa matupi awo. Malinga ndi bungwe la African Centers for Disease Control and Prevention, pofika kumapeto kwa sabata yatha anthu okwana 336 anali akuaganizira kuti ayindika chirombo kuyambitsa nthendayi, ndipo pena okwana 87 anali atafa mdziko la Democratic Republic of Congo. Chipwirikiti chinabuka pa msika wa Solomon umene umadziwika kuti Wakawaka ku area 36 mu mzinda wa Lilongwe, kutsatira utsi okhetsa misozi umene apolisi anaphulitsa kwa ochita malonda amene akhala akuchita malonda wawo pa malowa. Izi zinachititsa kuti msewu wa M1 autseke chifukwa cha zionetsero zimene amalondawa amachita posakondwa ndi kuti nyumba komanso malo awo ochitiramo malonda anawagwetsa. Konsolo ya mzinda wa Lilongwe ndi imene inagwetsa msikawu pakati pa usiku potsatira kutha kwa nthawi imene inauza anthuwa kuti achoke pa malowa. Zambiri mulipotili la Mercy Matonga. Wapampando wa msikawu Amloleni Mangolomera anati akukhulupirira kuti zachitikazi ndikamba kazifukwa zimene mwini msikawu ali nazo ndiye akuluakulu ena aboma. Iwo anati ndokhumudwa kuti anthuwa azaphwasula msikawu pomwe ochita malonda mu msikawu sanadziwitsidwe kuti achotse malonda awo. Lero tikunena kuti akuti tichoke msika muno tipite msika omwe wa anthuso omwe anasongerana ndikupanga tsika omene ngati awo abambo awo ali ndi malo omene gogo apanga mashopu. Ne mashopuwo tikati tionesese mmene mutalowa mkati muoneno atolangani. Mulibe shopu ina aliyonse mumu aliyese amagulisa tebato, ena amagulisa mabiringanyo, ena amagulisa sabola, ena amagulisa terere, ena amagulisa zosaenda kuti tikaike mushopu. Koma lero akuti tiyeni mushopu kuja kuti tatione bwene mashopu onsewo anagulagula mulibe malo kuti anangakhalemo. Ndiye lero umepeka kuti Amalawi akuvutika chifukwa cha munthu mmodzi chonena kuti iye kuti ali pawa kuti kapena ali pampando. Zimene zimakhala zopesa chisoni kwambiri dziko la Malawi. Ndipo poyankhapo mkulu wa mzinda wa Lilongwe Clement Stambuli anati mwini msikawu anapatsidwa chikalata choletsa kuti anthu asiye kuchita malonda mu msikawu. Msika wa Wakawaka omwenso umadziwika kuti Solomon uli mu mzinda wa Lilongwe mbalimbali mwa msewu wa M1 ku area 36. Kwa zaka tsopano pakhala pali kusamvana pakati pa akuluakulu a khonsolo ya mzindawu kamba kaumve komanso malamulo okhudza msika. Mu 2023 khonsolo ya Lilongwe inatseka msikawu kamba kaumve pa nthawi yomwe kolera anabuka mdziko muno. Ndipo chaka chino khonsolo inalamula kuti msikawu itsekedwe ndipo anthu amene amachita malonda mu msikawu akayambe kuyala malonda awo kumalo omwe boma linakonza omwe ali ku bypass. Ngozi pafupifupi 673 zakabaza zachitika mchigawo chapakati chakuzambwe kwa dziko lino pakati pa chaka cha 2024 ndi 2025. Izi zadziwika pamapeto pa maphunziro amene anakhudza atsogoleri a bungwe la Malawi Coalition for Kabaza Stakeholders Association amene anachitikira ku area 3
amene achitikira kulikulu la polisi mchigawo chapakati cha Kuzambwe ku area 3 mu mzinda wa Lilongwe. Jime Chazama walemba ripotili limene akuwerenga Grace Makawa. Komisionala wa polisi mchigawo chapakati chakumadzulo Mavuto Mbobo wati ngozi zambiri zimakhuza oyendetsa njinga omwe akulephera kutsatira malamulo apansewu. Ambobo ati ambiri amachita bizinesi popanda malaisensi kapena insurance zomwe zimapangitsa kuti chipukuta misozi chikhale chovuta pakachitika ngozi. Tikapita ku Mutsu Central Hospital tikapeza odi anthu anjinga ovulala anjinga okhawa. Ndiponso tikayang'ana nkhani ya marobaries mu region muno amene wakuthandizira kwambiri ndi amene akumatenga ukuba nkumapita nawo kokuba nkukatenganso nkukasiya komwe akuchokera. Ndiye tinawuzanso kuti akakhala ndi ripoti la ngozi azitiwuzako, akakhalanso ndi ripoti lokuti anthu ena anthu chifukwa amene ndi amadziwa kwambiri anthu omwe akumaphanzawo. Ndiponso vuto ndilokuti ambiriso akabazi akumachita operate usiku, of which ndi amene sakumaphedwaso kwambiri kuwalanda njinga zawozo. Wapampando wa bungwe la makokasa mdziko muno Moses Michael Malubu wati maphunzirowa athandiza akuluakulu a bungweli kupeza upangiri wa utsogoleri komanso kuzindikira za malamulo okhuza chitetezo cha pansewu. Ndikukhulupirira kuti zonse zimene zakambidwa mmene muja zonse zimene aphunzira zokhuza ndi amene angapangire udindo wawo komanso tinali ndi mwayi tasankha ma new leadership ya nyuwani imene ziyang'anira Central Region and imene ikukhala ithandizirenso kwambiri kuti mwina zimene amva mmene mujamo zikhale kuti ziyende kwambiri pa Central Region pano and mwambo meneyo ndoti ukupitirira ku chigawo chakumwera chakuvuma komanso chakumpoto cholinga chokuti tithandize kuti mwina nkhani yakabaza imene tunena kuti anthu akabaza akufa akuvulala kuti mwina ikhale ngati history. Mayendedwe apanjinga za moto komanso akapalasa ndi mayendedwe otsika mtengo mdziko muno koma amakumana ndi mavuto monga ngozi zambiri. Imene tikupitiriza kupatsirani nkhanizi. Mabungwe ena aboma apempha kuti pakhale kufananizidwa kwa malipiro ndi maudindo kwa anthu amene amagwira ntchito maofesi wawo. Mabungwewa ndi ofesi ya Ombudsman, Legal Aid, Audit komanso Independent Complaints Commission. Iwo alankhula izi pamene amakaonekera ku komiti yoyika anthu maudindo osiyanasiyana ku nyumba ya malamulo ya Public Accounts, ndipo mkulu wa Legal Aid Achimwemwe Chitope Mwale akufotokoza zambiri zakukumanako. Yes, timaonekeradi ku komiti imeneyi ngati mabungwe folo amene amalembedwa, amene atsogolerake amalembedwa ndi Public Appointments Committee, Fair Legal Aid Bureau, Ombudsman, Independent Complaints Commission ndi office ya ma Declaration of Assets. Nkhani yayikulu timafuna tikambirane zinthu zingapo zimene zikukhuza ma office athu makamaka kusiyana kwamene boma likupangira treaty ma institution athu. Pali ma institution ena amene a governance amene mwina masalari ali bwino kwambiri, paliso ma institution ena amene masalalezi akulandira osiyana oti sali bwino. Paliso ma institution ena oti mu ma terms and conditions of service awo muli ma benefit onena kuti ma institution ena mulibe. Komano awawa ndi mabungwe amene ose timatchula ngati ma governance institutions and amene amagwira ntchito zofananirako. Joshua Malango ndi wapampando wa komiti ndipo anayankhula motere. Tamva madandaulo awo ndi oveka chifukwa sizoona kuti anthu ogwira ntchito mboma mwina makulifishi nawo ndofanana, maphunziro awo ndofanana, enanso agwira ntchito nthawi yayitali kuposa ena, koma onsewo agwira ntchito mboma kupeza kuti kwina bwana ogwina amene akutsogolera bungwe lina akuyenda ndalama zambiri kuposa amene akutsogolera bungwe lina. Onsewo agwira ntchito zofanana, onsewo agwira ntchito mboma. Ndiye ngati komiti yathu ya Public Appointments imene imapatsidwa mphamvu kuti iunikire ma condition of services mabungwe amene anabwera momwe nawolerowa, tikhala pasi nkuunikiranso ma condition of services awo, komanso tikhala tikumana ndi mlembi wamkulu mboma, komanso tikumana mwina ndi anzathu treasury kuti tikamanga ziganizo zimene tikufuna tiunikenso kuti madandaulo anthu amenewa amveke
ntchito limodzi ndi anzathu amene ali kuboma, koma madandaulo amene mabungwe amene wa folo takumana nawo lero apereka ndi madandaulo omveka, ndipo madandaulo amene ngati komiti sitasiya koma tiwaunikira kuti tathandize. Boma la India lati lipitiriza kugwira ntchito ndi boma la Malawi pofuna kutukula ntchito zosiyanasiyana mdziko muno monga kapezekedwe ka madzi komanso ulimi. Boma la dziko la India lathandiziranso ntchito yopopa ndi kugawa madzi ya Likubla water supply ku Nguludi m'boma la Chiradzulu. Ntchitoyi ikupopa madzi okwana malita 20 million pa tsiku ndi kuwapereka kwa anthu oposa 35,000 madera ena amu mzinda wa Blantyre. Kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi Amararam Gujar anayendera ntchitoyi ndipo anati ndi okhutira ndi kusintha kumene ndondomekoyi ikubweretsera anthu. Mkulu wa Blantyre Water Board Yeremia Chihana anayamikira boma la India chifukwa chothandizira ntchitoyi. Malawa ndi malo ofunikira kwambiri. Amadalira aleshire ivo mazi kuti abwere ku Blantyre kumaononga ndalama zambiri pacha kumapeza nati mtunda amene kuku mtunda wake ndiochepa mafu malo amene kuchokera ku Sheliva kukanira kufika kulimbe bango mpingo kuti akutekera kufika ku Blantyre and I know yote so 20 million liters sio kwanira kufikisa bango yose limbe ndi kumpingo kama maza kupanga na rasho saizi na siku kwa sasa 20 million 25 million ndipo napo tindi tapanga na zata zetu ajitandize na kwa finance au plan kama ile project yambike itendera kwa tawo kama tukianza kwa extend mpaka kwa Oliva maza mimi nazipata plata akimkireta. Mkulu wa Blantyre Water Board Yeremia Chihana. Kanisa athu nzomwezi komatisa nasiyane na insomitu yake. Ofisi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna yati boma silipiranso renti bungwe la Malawi Electoral Commission kuma ofisi yake akulilongwe. Boma lati likuchilimika pofuna kupewa nthenda ya Ebola. Ndipo nkhani zina apolisi anaphulitsa utsi okhetsa misozi pa chipwirikiti chimene chinabuka pa msika wa Wakawaka mu mzinda wa Lilongwe.